Çocuklarda horlama ve uyku apnesi belirtileri nelerdir? Çocuklarda horlama bazen sadece basit bir uyku problemi olmayabilir. Özellikle gece nefes durur gibi olması, sık uyanma, ağız açık uyuma ve huzursuz uyku durumlarında uyku apnesi akla gelebilir. Gündüz dikkat dağınıklığı, yorgunluk ve okul performansında düşüş de görülebilir. Geniz eti ve bademcik büyümesi çocukluk çağında en sık nedenler arasındadır. Uzun süren şikayetlerde bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından değerlendirme yapılması önemlidir.